Jisaya chapter 41 verse 10 to 13 Takiridi ang nungbai tongo bukata baidi tamni hanba ang nini kaito ang nono phandrnai ang nono subanai ang nono ani kupla yakbai khe romui tongnai naidi nono joli rwnai rok bebakno lasi rjaknai te udru mudru ongru jaknai nono kebengi basanai rokni mungsa tonglak te borok bebakno komor bainai nono kebengi basanai borokno nung naitugui nayanu phiaba nung borokno manglak nono kebengi soba basanai rok mungsa mari phano tongro glak tamni hunke ang subrayong nini kaitot nini yagra yago romui tongo ang si nono hai hnui sawo takiridi ang nono subanai kaitoni kothang kokthai khnamani bisingtui jong joton saka kaitor kotal ke hamari khlaithing amen.